¡Qué golazo! Bien, papá. Bien, bien, bien. ¡Qué golazo! Y 9 que tiene San Martín Montecomán y mirá Nieva. ¿Qué te viste? ¿Qué te ves, Josué? Recupera Seba Romero. Va Seba. Romero lo persigue Fuentes. Romero hacia atrás para Josué. Nieva con el centro. ¡Caldera! ¡Gol! Offside, volvé ahora. Cantero. Toca para Catriel, y va Cabellos, y va Catriel. Sigue Catriel. La pide Vega, Catriel con el centro. Uy, casi gol en contra, Fede. Casi gol en contra y bien ahora Torres. Viene el arquero de San Lorenzo también. Era o gol en contra, era o cerrar o dejarla pasar y que llegue Mora para convertir. Cerró el defensor de San Lorenzo y casi la termina metiendo en contra. Llegó justo el arquero para evitarlo, pero gran manejo de la contra para Catriel. El dólar azul, se le podría decir. El dólar azul, ¿qué pasó? El dólar, ¿qué fue? El dólar amarillo como un licenciado en economía. Viene nuevamente el hombre de Gutiérrez, se pasaba de largo Calice, lo agarra desde atrás a Nacho Castro que se calentó y abrió la cancha sobre el costado izquierdo y acaba escapando Nievas, mano a mano, tiró. De Fundación, golazo de Fadem, escapó Josué Nievas sobre el costado izquierdo recibiendo una nueva asistencia de Federico López. Carrizo Manuel. Aguilera comprometiéndolo a más. Que se la devuelve larga para Torres, que la pierden de la presión. Atención que se viene San Martín. La tiene Nieva, mano a mano, tiró, gol. ¡Gol! Josué. ¡Gol! De Josué Nievas, que lo festeja con su tío. Señoras, señores, cachetazo y sorpresa. Josué, que casi tenía el segundo de Monte. Y aquí Josué presionando de nuevo. El control del balón lo tiene él. No se le abre el camino para dar un pase. Amonestado, señoras, señores. Se ha salvado Montecomán en esa. Un arbitraje que me gustó la conducción, pero en las áreas ya vamos a ver que estuvo el mayor de los pecados. Se acaba Josué, haciendo sufrir a la defensa. ¡Josué! Ahí está, porque el cuerpo técnico está echado, todo el cuerpo técnico casi de Huracán. Y todo el torneo. Y dándole indicaciones, ¿no? Huracán que sigue invicto y puntero. Aquí Josué, que se la hizo pasar mal a Misina, ¿no? Se tiraba bicicleta, una bicicletería entera. En el salto. Aquí. Laucha Fuentes. Con esta falta sobre Josué Nievas. Más parecido a peso pluma. Y la amonestación va a ser para Dago Villanueva. Que cae. Cabezazo que no. Le va a caer a Caldera. No, le queda Nieva. Dibujito Caldera. Y el dibujito Martínez por 2. Dejando vivo a su equipo. Y va a ser amonestado Benja Arana. Por esta soez sujeción a Nievas. Tenía un partido aparte, Arana con Josué.